No pokaż. Co moja gadułko? Porozmawia z mamą? Pogada jeszcze, no. Pogadaj jeszcze trochę. Ojoj, taka gadułka. Taka gadułka jesteś? Gadułka taka fajna. Taka słodziutka gadułka. No uśmiechniesz się? No uśmiechnij się. Wiktoria. Uśmiechniesz się? Ojoj. Ojoj. No pośmiechaj się jeszcze. Albo pogadaj trochę. Pogadasz jeszcze? No pogadaj jeszcze. Pośmiechasz się jeszcze? Ojoj, kto to taki niewyspany? Kto tu się nie wyspał? Kto tu się nie wyspał? Wika się nie wyspał? Ojoj.